Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam ve rahmetullah. Neredesin abi? Gelê temaşevanan gelê xuşk û birayên hêja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu min tevde bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana di İslamê de hene guneh hene ji war be kebaîr Gunehê mezin. Tişta ku İslamê qedexe kiriye. Gunehê herî mezin çi ye? Ku mirov şirîka ji Allah Teala re çêke, şirk. Şirk jî du qismê şirîka hene. Ku ji xeyrî Allah Teala Moj hinek kesê dî re taet û îbadet bike, çi dibe bila bibe, ji xeyrî Allah Teala tu taet û îbadet û teslîmiyetê tu ji kê re bike, ev tê gotin te ew kire şirîkî Allah Teala. Ev şirka mezin e ku Xwedê Teala gotiya Allah Teala şirkê efû nake lê ji xeyrî şirkê wa tiştê dinê efû dike ji kesê ku bixwazê re. Şirk zulma mezin e. Di ayeteke dinê de Xwedê Teala dibêje kesê ku şirîka ji Allah Teala re çêke feqed harrama aleyhil cennete harrama Allahu aleyhil cennete Xwedê Teala cennet li serê heram kiriye we ma'wahun nar û cihê wî jî agirê cehennemê ye. Pê mo gelî temaşevanan. Merhaba. Merhaba. Hi. Hi. Hello. Hala önce Merhaba. insan gibi insan gibi önce bir konuşur musun? İnsan gibi bir konuşalım. Aa sen Türk müsün? Ben yabancı sandım seni. Sen Türk müsün? Tamam. Bak önce insan ben Kürdüm. Ben Türk Yok, ben değilim. seni- Ben Kürdüm. Ben seni Ben Arap sandım. Kürdüm. Ben Kürdüm fakat Türkçeyi de biliyorum. Benim ana dilim Kürttür. Kürt. Ben Mardinliyim. Ben Kürdüm. Fakat Türkçeyi de biliyorum. Senin dilini de biliyorum. Sen nerelisin? Ben Türk yani Türkiye Türk'üm ben evet. Türkiye nereden? Tamam sen nerelisin? Hangi şehir? Hangi şehir? Ben mi? Yalova sen? Ben Mardinliyim. İyi ne güzel. Mardin. Sen Bak niye şimdi. de Kürdüm falan bir şey dedin ki ben sadece Arap sandım seni yani. Bu, ne var bunda yani? Yani Türk olmayanlar hepsi Arap mı? Yani neden beni Arap sandın? İlk önce Kürt sansaydın. Çünkü ismin Arapça gibi bir şey. Mele Abdullah Kurdi falan ya o yüzden ben Arap sandım. Genellikle Araplar böyle isim yazıyor ya o yüzden. Kürdi. Bak ne diyor Kürdi? Bak orada yazıyor Kürdi. Ben Kürdüm. Kürdi yazmışım oraya. Ha şu tamam. Çünkü genellikle Arapların ismi Abdullah falan oluyor ya o yüzden. Mele bak Arapçada bak Kürtçe'de mele hoca demek. Hoca. Mele hoca demektir. Kürtçe'de hoca demek. Ha. Adım Abdullah Kürdi'dir. Tamam bak şimdi Dur kalk. müsaade et. Ya önce Tamam dinle. ya bir insan gibi hele konuşmayı bil. İnsan gibi konuş. O nedir? Yani insan gibi. Adam gibi önce bir konuşma. Senin sormak Ben- istediğin sorular var mı? TikTok'ta mesela ne yani ne bilgilerde sunuyor mesela? TikTok'ta ne işler yapıyor mesela? Yani Ben anlamadım. video mu falan mı çekiyor? Ben anlamadım. Gibi. Diyorum ki TikTok'ta mesela yani ne yani neyle meşgulsün mesela? Yani ne tür videolar Hele beni dinle neyle meşgul olduğumu görürsün. Ben burada dini sohbet ediyorum. Dini sorular varsa Yani dini soruları konun cevaplıyorum. dini yani. Evet. Ben vaaz Ha. ediyorum. Dini sohbet ediyorum. Dini sorular varsa cevaplıyorum. Ben imamım. Ben hocayım. Ben imamlığımı her yerde yaparım. Benim görevim din anlatmaktır. Allah'ın dinini, Allah'ın yasalarını, Allah'ın şeriatını anlatmaktır. Bir soru soracağım şimdi. Soruyorum. Birisi demiş ki faiz haram mı? Adamın dediğini anlamıyorum şu an. Adamın dediğini anlıyorum ben şu an. Her Müslümanın bilmesi gereken şeydir bu. Tabii faiz haramdır, yasaklanmıştır. Zina haramdır, içki haramdır, kumar haramdır, çıplaklık haramdır, hırsızlık haramdır, namaz kılmamak haramdır. Allah'ın herhangi bir emrini çiğnemek haramdır. Yani yasaktır. Doğru. Yasak yani bunlar Kur'an'da da yazıyor zaten, öyle uydurulan bir şey değil Tabii, bunlar. her Müslümanın bilmesi gereken şeyler. Evet. Mesela ben Sen geçen ya- sahilde denize gidiyordum. Sahilde yürüyüş yapıyordum. Bir tane adam arabayı çekmiş, 5-6 tane bira içiyordu mesela. Şimdi onun suçu değil. Eğer devlet içki fabrikasını kurmasına müsaade etmeseydi, devlet üretmeseydi bu adam içki içmezdi. Devlet içki fabrikasını üretiyor. Devlet serbest ediyor, ruhsat veriyor, üretiyor, ayağına kadar getiriyor. Tabii ki içecek. Hele devlet üretmeseydi. Sen oruç tutuyor. Ha, tutmuyor musun? Peki mesela bir insan oruç tutuyor, tamam mı? Yani mesela bir gün tutuyor, bir gün tutmuyor. Bir gün tutuyor, bir gün tutmuyor. Bunun sevabı, günahı var mı? Ya tuttuğu günler ona sevap yazılır. Tutmadığı günler ona günah yazılır. Ne kadar tutarsa o kadar artı. Yani sevap. Ne kadar tutmazsa o kadar suç. Günah işlemiş oluyor. Biri demiş ki sor, Bitcoin haram mı? Evet, Bitcoin haramdır. Bitcoin ne mesela, ben bilmiyorum da. Sen bilmiyorsun. İlk defa duydum şu an. Senin sorun ne? Öyle mi? Bitcoin o da sanal bir paradır. Sanal, dijital bir paradır. O da kumar ve faiz çeşidi gibidir. Garantisi olmayan bir paradır. O da bir çeşit hiledir. Kader, senin sorun gelmedi bana. Hala ben sana bir soru sorayım. Sor. Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet. Tamam söyleyeyim. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Dilim dönmüyor bir tane. Eşhedü en la ilahe illallah. Söyle söyle. Söyle. İçimden söylüyorum bir saniye. Dilim dönmemesin diye. Eşhedü en la ilahe illallah. Ne yazmış? İllallah ve eşhedü enne abdühü ve resulü. Tamam. Biri yazmış ki hele söyle o zaman TikTok'ta hile. Ha bak biri demiş ki TikTok'tan hani hediye atılıyor ya. Hala önce kelime-i şehadeti bir halledelim. Sonra oraya geçelim. Kelime-i şehadet. Eşhedü, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Söyle bakalım. Aynen. Benim son Söyle, söyle. bir saniye geliyorum. Son kelimede benim dilim dönmüyor. Ya öğren. Senin dilin her kelimeyi söyleyebiliyor da bunu mu söyleyemiyor? Alıştır, dilini alıştır. Yavaş yavaş. Alıştır provasını yapalım, alıştıralım. Eşhedü en la ilahe illallah Allah ve ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Sen oruç tutuyor musun oruç? Ben bugün tutmadım çünkü halı yıkadığım için tutmadım bugün oruç. O nedir ya? O bahanedir, bahane. Ya inşaatta kalıpçı, demirci, sıvacı çalışıyor inşaatta, oruç tutuyor. Sen evde bir halı yıkamışsın, valla ben tutamıyorum. Ya Yani o bahanedir. ağzıma bir damla su kaçtı ne yapacağım ben? Boşa mı tutmuş olacağım bir gün? Hayır boşa gitmiyor. Ya sen halı yıkarken ağzına nasıl su geçiyor? Hadi böyle suyu fıskırttın mesela. O anda bir şey söyle. Ağzına kaçtı. Tamam bitti oruç. Yok o bir şey olmaz. İstemeyerek olduğu zaman, istemeyerek olsa o bozulmaz. İsteyerek şey yaparsan o bahanedir. Bahane arama. Haydi kelime-i şehadeti tekrarlayalım. Kelime-i şehadeti tekrarlayalım. Bak. Tamamdır. Biz bak şu soruyu sabahtan beri yazıp duruyor. Şunu söyleyeyim. Soruma cevap. Buradaki paralar haramdır. Hediye kutun neden açıktır diyor. He, bir demiş neden ki mesela sen kapalıyorsun? şimdi sana hediye kutusun neden açık diyor mesela burada birisi sana. Neden kapatayım yani? Neden kapatayım? Onu önce bir söylesin. Neden yani kapatmam gerekiyor mu? Dinen. Sen dedin ya mesela bak birisi dedi ya mesela bir dakika ne o? Bitcoin haram dedi ya. Sen de haram evet, dedin. Peki haramsa neden açık diyor? Bu ayrıdır, Bitcoin ayrıdır, bu ayrıdır. Aynı mesele değil ki. Bilmiyorum. Hala kelime-i şehadeti söylemeyeceksen kapatıyorum. Neyi? Kelime-i şehadeti söylemeyeceksen kapatacağım. Söyledim ya. Bir daha söyler. Güzel söylemedin. Dilim dönmüyor bak ona göre. Ya söyle alıştıralım. Yavaş yavaş alıştıracağız. Eşheden ne illa ya tamam. Önce içimden bir söyleyeyim mi? Eşhedü, bak yavaş yavaş beraber. Eşhedü. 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 Tamam oldu. En la ilaha. Dilim dönmüyor. Ben acaba dilimde bir sorun mu var ya? Ben pelteyim herhalde. Ya, hayır, sen daha hayatında ilk sefer sen bunu söylemeye çalışıyorsun. Tabii ki normaldir. Hiç araba sürmeyen Hayatımda bir ilk kişi defa değil. Ben bunu sürekli söylerken böyle dilim dönüyor. Ben bunu ilk defa söylemiyorum Ya, yani. Öğren, öğren. Ya, zor değildir. Jibatmani, serçavar havali serhat, 125 habne halve temaşi, Xudeş ve razi bi temaşivani mahmuara, emd bi aleyküm selam. Xudeş ve razi bi. Selamun aleyküm. Havali ehni serçavar eş baba diyar yetam. Bak, manasını söyleyeceğim, dinle. Ya ikide bir sigara içme ya. Hele tamam oruç tutmuyorsun. Oruç tutmayanlara biraz saygılı ol. Tamam madem oruç Benim tutmamışsın, yayınım o ayrı bir günahtır. Şu an burada iftar okundu ama. Okundu mu? Ezan okundu burada. Ha tamam okunduysa tamam mesele yoktur. Tamam. Evet tamam. Tamam oldum. Bizde de iftar çoktan okunmuş. Bak. Şehadet ederim ki manasını sana söyleyeceğim. Manasını. Allah tektir ve şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur ne demek? Yani Allah'tan başka hiç kimsenin emir ve yasaklarına itaat etmeyeceğiz. Anladın mı? Sadece Allah'ın emir ve yasaklarına itaat edeceğiz. Haydi Allah rahatlık versin. Sen dinlemiyorsun. Allah rahatlık versin. Birisinin yazısını okuyorum da. Yok ayrı değil. Buradaki paralar da kesinti oluyor. Bir navi faiz gibi oluyor diyor. Buradaki paralar faiz gibi. Mesela TikTok'tan hediye atınca faiz oluyormuş. Hayır hayır faiz olmuyor. Yarısı TikTok'a gidiyor. Yarısından fazlası TikTok'a geliyor. Diğeri şeylere gidiyor. Böyle gönderdiğin kişiye. Daha iyi Allah rahatlık versin. Yayında kaç kişi var şimdi? Ya gel tamaşa bana gel hoş geldin Hişam. Ya mesela dibe ma çima vay halotini. Ya mesela Rabbenu hatiye vi amri xwa. Û hê mana hê kelîma şehadetê nizanê bêjê. An dibê hema belkî kelîmekê bielimê ew jî bes a. Ava heta niha nizanîbû. Niha jî me me jê re negot. Lê belkî hema jê re bê meraq bê ya û bê ka diçim xwe elimênim. Fêm bû? Erê. Heval gotiya ma Ebû Henzala derheqê wî de tu çi dibêje? Heyra Ebû Henzala baş e qence lê guhdarî bikin. Heqîqetê ku kes nayêne ser ziman ew têne ser ziman. Ê weke Ebû Henzala, ê weke Alparslan Quytol û yê weke Elî Kuçuk û yê weke Ehmed Qalqan û yê weke vana. Ev yê meşhûr in ez navê wan dibêjim û hineke dî jî hene. Evana heqîqeta hemû têne ser ziman. Belê. Hevalê kehnî ji bo va gulê te mala te ava Xwedê ji te razî bê. Mezene gelî te başimana. Rabbê alemê gotiye innehu men yuşrik billahi feqed harramallahu aleyhil cennete ve ma'wahun nar. Kesê ku şirîka ji Allah Teala re çêkê Xwedê Teala muheqeq cennetê li serê heram dike yanî cennet jê re heram û qedexe ye nakeve cennetê de û cihê wî jî agir e. Îdî şirîk çi bû? Got ji xeyrî Allah Teala em taet û îbadet û teslîmiyetê ji hinek însanê dî re bikin. Ji kesekî re. Dixwaze însanek bê, kevirek bê, darek bê, stêrkek bê, roj bê, çi dibê bila bibê. Ê vî zemanî şirk çi ye? Qismek însan, zehfê însana qanûna Allah Teala qebûl nakin, ziddî qanûna Xwedê, qanûnê beşerî, layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm û weha renga ji qanûn û nîzamê wilo re teslîmiyetê û îtaatê dikin, ev ya şirk e, şirk. Fêm bû? Kesê ku naxwe li ser şirka xwe bimire, ew ji hevalê agirê cehnimê ye. Bê çawa yê ku îmanê bi Xwedê bênê û li ser îmanê bimrê ew jî hevalê cennetê ye. Her çiqa cezayê xwe di cehenemê de hinekî bibûrênê jî dîsa taliya talî ew ê herê cennetê. Sê cara pêxember ser ji eshabî xwe re sê cara pirsiya, Ma ez gunehê herî mezin ma ji we re bêjim? Ma ez gunehê herî mezin ma ji we re bêjim? Gunehê herî mezin ma ji we re bêjim? Eshabiya got, Belê ya Resûlê Xwedê ka ji me re bêje. Got yek. Got şirîka mo ji Xwedê re çêke, ev yek. Ya diduwa eziyetê bide dê û bavê xwe. Tamam. Wextê got pêxember ev ştegalî gotî ha haloyî paldayî bû. Wî dî rabû ser xwe. A halo rabû ser xwe û got gotina bi virra û şehdebûna bi virra. Însanek bi virra şehdebûnê bidê. Mesela Pêxemberê me a halo paldayî bû. A halo bû. Î paldayî bû û ev ev ştexaliya xwe got. Cara dawiyê rabû ser xwe. A halo rabû ser xwe û got hişyar bin. Gotina bi virra û şehdebûna bi virra. Ev gunehê herî mezin in. Şirîk Eziyeta dê bava fêmû û gotina min vira. Nexêr, min unîversîte mûversîte nexwendiye. Min medrese xwendiye bi erebî, zimanê erebî min xwendiye. Min medresê kurdî de xwendine. Medresê welatê me ê nav kurmanca feqehtî. Min feqehtî kiriye. Min medrese xwendiye. Zimanê erebî, edebiyata zimanê erebî, tefsîr, hedîs, fiqih, eqaîd, mentiq, îstîare, min ilmê medresê xwendiye, min bi erebî xwendiye. Min unîversîteyê filan bêvan nexwendin. Ha yanî açık-öğretim falan em çûnê de dişardan mekteb falan me mektebê xwe dişardan xwendine. Açık-öğretim, lîse, unîversîte, îlahiyat me ewana dişardan xwendine. Lê me ilmê xwe me ne ji wa de standiye. Yanî di wan mekteba de Di va çiqoretin min mekteb îlahiyate de me ilmê xwe ne ji wir girtiye, me ilmê xwe elhamdulillah ji medreseyê, me ji medreseyê girtiye. Abi hevalê. Kerem ka hevalê Mehmûd e bê çi navê te dibê ka min bêje kerem ka. Pirsa te çi ya? Dawiya wî navê navê te navekî xerîb e 21 kerem ka. Ka vê pencerê veke. Hayê pencerê veke. Gelî temaşevana ya wana însanek perekî heram tu pê herê hecê heca te stûta radibê ew guneh stûta rabû ferziyeta wê stûta rabû lê belê îdî ew perê guneh îdî gunehê wî ayrî li dereke diya. Hevalê Welî ji Midyatê ser çavan an û selam. Hevalê Kehnî ji Midyatê ser çavan an û selam. Belê ji min Sebîna Rengîn ser çavan aleykum selam aleykum selam ji min Mardîn. Belê ya ev sihir heye yanî sihir gunehekî mezin e kufr e. İnsan ku sihirê çêkê pê dibe kafir. Gunehekî za mezin e. Yaw Xwedê ji te razî. Pere tu tabêlê nebînê. Negotiye herama. Tu di rêka helal de pere werin. Ê ana tu li mala xwe rûniştî yek ji ber xwe pera bidê te û te tehm nedîtiya. Mana xwe heram a. Yan tu dirê ve çûyî te li çolekê xezînekek dît te tehm nedît. Mayî heram a. Te dirê de te perekek dît te xweyiyê wê nedît nedît. Te xwedî pirsî nepirsî xwedî lê nederket ew pere ji te re helal a. Erê. Divê ma tu çima guneha dikê sinif sinif. Ya pêxemberê İslamê Xwedê gotiya pêxemberê İslamê gotiya. Pêxemberê İslamê gotiya ev guneh ê herî mezin e ev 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 pêxember gotiye ma em ne ji ber xwe dibêjin. Hevalê Azad ji Midyatê ser çavan e. Fehmû gelî temaşevanan. Me got di texlîtê şirîk şirkê hene. Yek jê got ji xeyrî Allah Teala îbadet û taet ji hinek kesê din re bike ev şirka mezin e qet'iyen Xwedê vê efû nake. Û û yek jî şirka piçûk a got riyayî riyayî. Mo riyayiyê bike. Yanî Mislimanek xêrekê bike û ji bo nabû dengê dinyayê. Ha. Ha, ha, Belê kerem ka selam an selamun aleyküm. Anlıyorum. Hı hı. Belê buyurun. Ee, iyi akşamlar öncelikle. İstanbul'dan İyi akşamlar. konuşuyorum. Ahlen ve sahlen buyurun. Nerelisiniz? Ben Mardinliyim. Ha, Mardin. Ben Suriyeli sandım amca seni ya. Ya bir şey olmaz buyurun yani Suriyeli olmasa konuşmayacak mısın? Yok konuşmayacağım. E, buyurun ben Mardinliyim ne sakıncası var? Bir sakıncası yok. Buyurun sormak istediğin sorular varsa sorabilirsin. Oruç tutarken sakız çiğnemek günah mıdır? Ya şimdi o sakız eğer tadı varsa tat, şeker ya da başka maddeler o tat boğaza tükürükle beraber boğaza gittiği için oruç bozulur. Fakat eğer tatsız ve renksiz ise tat ve rengi yoksa diyelim ki bir pamuk çiğnedin çiğnedin ya da bir yani renk tat olmasa bir şey çiğnedin mesela beyaz bir naylon çiğne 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 hiç ne rengi var ne tadı vardır. O bozulmaz. Fakat rengi tadı varsa ve bütün sakızlar da öyledir. Sakızların hepsi ya tadı rengi vardır. Bunu çiğnersen oruç bozulur. Teşekkür ediyorum. Başka sormak istediğin soru var mı? Bir düşünmem lazım bir saniye. Hmm, O zamana kadar aklına gelene kadar ben bir soru sorayım. Sor. Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Aferin. Çok güzel. Önemli olan manasını bilmektir. Peki manasını da bize söyler misin? Manası e, çok güzel yerden vurdun beni. Maalesef unuttum. Tamam söyleyeyim. Dinle müsaade et. Müsaade et ben söyleyeyim. Bak önemli olan manasını bilmektir. Çünkü bu kelime-i şehadeti getirmekle Allah'la bir sözleşme, bir antlaşma imzalıyor demektir. Nedir? Evet. Ben şehadet ederim. Yani kalben inanıyorum ki, dilim ile ikrar ediyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Bak altını çiziyorum. Hak ilah. Yani batıl ve sahte ilahlar çoktur. Fakat hak ilah Allah'tır. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir, kuludur. Evet. Anladın mı? Hı hı. Peki ilah ne demek? Allah'tan başka ilah yoktur. Hak ilah yoktur diyoruz. İlah ne demek peki? İlah. Ne demek? İlah yasa belirleyen, kanun koyan, bize emir ve yasak veren, yani sadece yasama yetkisi, kanun koyma, belirleme hakkı sadece Allah'ın hakkıdır. Allah'ın emir ve yasaklarından başka hiç kimsenin emir ve yasaklarına itaat etmiyoruz. Boyun ve teslimiyet etmiyoruz. Boyun eğmiyoruz. Yani Tabii bunu ki. söylemekle bunu demek istiyoruz. Ey Allah'ım senin emir ve yasaklarından başka kimsenin emir ve yasaklarına itaat ve boyun eğmiyoruz. Yasama hakkı, kanun koyma hakkı, yasa belirleme hakkı, bize emir ve yasak verme hakkı sadece yani ilahlık hakkı Allah'ın hakkıdır. Evet. Kim Allah'ın yasalarına zıt kanun belirlerse kendini ilah kabul ediyor demektir. Biz bu sahte ilahlara la diyoruz. Hayır diyoruz. Red ve inkar ediyoruz. Evet. Anladın mı? Biri demiş ki bankada birikmiş 20 bin lira faiz param var ne yapmalıyım? Onu hemen çeksin, bankaya bırakmasın, onlara kalmasın. Hemen oradan çeksin, tövbe etsin, o parayı fakirlere dağıtsın. İnşallah Allah-u Teala onu affeder. O para bankada kalmasın. Çeksin, fakirlere dağıtsın, yemesin, fakirlere versin, tövbe etsin, Allah-u Teala inşallah affeder. 200 milyon Anlaşıldı. abi. Anlaşıldı abi sağ ol. Peki sana bir soru daha sorayım. Sor abi. Tağut nedir? Sen şimdiye kadar tağut kelimesini duymuş musun? Sanırım duydum bir yerlerden ama bilmiyorum anlamını. Hani bazen uykudan kalkıyoruz, bir rüya görmüşüz, rüya gördüğümüzü biliyor fakat bir türlü hatırlamıyoruz. Rüya görmüşüz Evet. fakat o rüya nasıldı, neydi? Rüyayı söyleyemiyor, hatırlamıyoruz. Bu da aynı öyle ona göre, ona benzer bir şey. Duymuşsun fakat yani tam hatırlamıyorum. İnşallah hatırlatacağız. Müsaade et. Müsaade Söyleyelim. sizindir. Bak Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Allahu Teala tağuttan bahsediyor. Tağuttan. Diyor ki tağuta karşı kafir olun. Tağutu red ve inkar edin. Tağut ne demek? Allah'ın dünyasında Allah'ın bize göndermiş olduğu bu anayasayı, bu Kur'an-ı Kerim'i kabul etmeyip buna zıt, bunun yerine başka yasa belirleyen, başka anayasa ve düzen kuran ve insanları o kendi belirlediği anayasalara göre insanları yöneten kişiye tağut denir. Allah'ın anayasası olan bu Kur'an-ı Kerim'i beğenmeyip bunun yerine kendi heva ve hevesi isteğine göre yasa belirleyen ve insanları bu yasalara göre yöneten kişi tağuttur. Bu tağutları red ve inkar etmemiz gerekir. Tağut demek haddini aşan kişi demektir. Bir Anladın sorunuz mı? daha var sanırım. Anladım. Teşekkür ederim. Bekliyoruz soruyu. E şimdi laiklik, demokrasi, komünizm, sosyalizm bunlar birer tağuti sistemlerdir. Bunları red ve inkar etmemiz gerekir. Bakara suresi 256. ayet. Buraya gidip bakmanızı internetten, meallerden, tefsirlerden araştırmanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Peki oruçluyken abdest alırsak ağzımıza su aldık diyelim. Yanlışlıkla yuttuk. Orucumuz bozulur mu? Yok bozulmaz. Abdest alırken ister abdest alırken ister abdest alma. İnsan ikide bir ağzına su çalkala atarsa oruç bozulmaz. Fakat fazla gargara etmesin ki boğaza kaçmasın. Diyelim ki gargara fazla yetti, boğaza kaçtı, bozulur. Tamam. Teşekkür ederim. Sen namaz kılıyor musun? Ben namaz kılmıyorum. Neden? Yani bilmiyorum namaz kılmayı. Allah Allah. Yahu öğrenmesi zahmet değil ki öğren. Yani sen her şeyi öğrenmişsin. Telefon kullanmasını öğrenmişsin. Her şeyi öğrenmişsin. Namaz kılmayı öğrenmemek yani bir Müslümana yakışır mı? Öğren fazla. İnsan gidiyor 10 tane yabancı dil öğreniyor. İnsan araba sürmesini bilmiyor, araba sürmesini öğreniyor. Sıva, duvar, kalıp, demir, inşaat, tamir hiçbir şey bilmiyor, öğreniyor. Bilmediği şeyleri öğreniyor. Ya namaz kılmak o kadar zahmet bir şey değil ki öğren. Yani Müslüman demek Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olan kişi demektir. Evet. E Allah'ın bir emri namazdır. Peki oruç tutuyor musun? Oruç. Oruç tutuyorum. Ha güzel. Peki bak Bir soru daha var. Lafınızı şekerle bölüyorum. Sorabilir miyim? Ha, buyurun. Zina suçunu suç olmaktan da çıkaran bu hükümet günah işlemiş midir? Deveye söylemişler senin boynun şura neden yamuktur? Demiş ki benim nerem yamuk değil ki. Yani zinayı suç işleseler, suç saysalar nedir, suç saymasalar nedir? Yahu sistem bütünüyle İslam dışıdır. Bütün dünya devletleri anayasaları İslam'a zıt beşeri sistemler hakimdir, yönetiliyor. Laiklik, demokrasi, komünizm, sosyalizm, beşeri sistemler. Bu anayasa, Allah'ın göndermiş olduğu bu anayasa, hakim, yönetim, yürürlükte olmadıktan sonra, yani diğerleri olsa ne olur, olmasa ne olur? Olmadıktan sonra bütün Allah'ın haram kıldıkları helal olur, serbest olur, serbestleri yasak olur. Yani sadece zina mı? Yok. Bütün Allah'ın buradaki yasaları lağvedilmiş, iptal edilmiş. Yerine Avrupa'dan gönderilen beşeri sistemler hakimdir. Evet. Anladın? Anladım abi. Sağ ol. Tamam katıldığın için teşekkür ederiz. Sabırla dinlediğin için. Çoğu kez beni canlı yayına geliyor. Bana kamera gönderiyor. Bakıyorlar ben hocayım. Tipime bakıyor hocayım. Hemen kaçıyor. Hemen kamerayı kapatıyorlar. Sen öyle yapmadın. Teşekkür ederiz. Şey değil abi. Rica ederim. Evet. Daha iyi de Allah rahatlık versin. Size de size de. Evet. İnşallah namaz Ya zewaca bi cinare çênabe kes nikare bi cinare bizewicî. Gelî temaşevana. Divê ma tu çima dengê xwe dikî? Heyra ez dengê xwe nekim dilê min rehet nabê. Divê ku ez dengê xwe bikim. Min min kî nerme nerm kî ez nizanim we'za bikim. Mesele muhîm a. Weke ku agir bi xanîkî bikeve yan erebeke qeza kiribê birîndar û filan hebin divê ku bi hewar hewarê mobakê xelkê ne ku hêdîka nermiko mobakê ya mesele muhîm a. Agir bi xanî ketiya însane tê dine mal diçê can diçê dişewitin tê herê Der û cîrana bakê hêdîka bêhna xwe re teq teq li derî xê selam aleykum aleykum selam çawan in baş in baş in xêr bû cîran wela cîran îşekî me ketiye aliyê te çi ya wela agir bi xaniyê me ket ka were bixemirêne ma tê wilo bi nermayî hêdî hêdî tê bêjê yan tê kê hewar hewar de got der û cîran hemû bi te ve werin we ji wî agirî xilas kin we bitefênin. Em mesele jî meseleyê muhîm in. Ez nikarim hêdî hêdî nerme nerme biştexilim. Divê ku wilo bi ji dih ez bêjim. Belê rast a Melayê Eşayê bang da. Em ê niha weşana xwe girin, em ê terawîhê xwe bikin û înşellah em ê dest pê bikin. Em ê dîsa berdewam bikin. Ya cin bela xwe li însana nadin. Tamam gelî temaşana. Gelî temaşevan mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl kê. Xwedê ji we razî bê. Belê hûn bera zarokê xwe de meylê û ferqê bêxê de guneha. Hevalê diyaro were ser çava kerem ka ezê te jên me ser weşana zindî. A vale he he. De were kerem ka weşana zindî qemera ji min re bişêne min tu şopandî. De heyrê. Hevalê kehnî ji bo diyariya te ji bo hirçikê te. Yaw mêzêne gelî temaşevana eydê misilmana dido ne dido Remezan û Qurban eyda Remezanê eyda Qurbanê ji va her du eyda pê ve ti eydê misilmana nînin. Yaw roja ku qanûna Xwedê şerîet hatiye rakirin û qanûnê beşerî layîqliq hatibê wê rojê ev roj ji misilmana re nabê eyd. Hakimiyeta Xwedê îptal bûye, hakimiyeta beşerî ketiye dewrê de. Ew roj ji misilmanan re nabê eyd. Fêhmû gelî temaşevanan. Kerem kin. Dahîdê hevalê diyar û navê te çi bû? Kerem kel benda te ma qemera ji min re bişêne. Diyar bû navê te çi bû? Dahîdê diyar. Canlı yayına xwe veke qemera ji min re bişêne. Lê ez ê mêja eşayê bikim. Heke tu nayê ez ê bigirim. De diyaro. Diyar el benda tamam. Dayê hake tê werê. Derzî rojiyê xira nakin. De haydê diyar li benda te me tu nayê ez ê girim ha. Gelê temaşana bi xatirê we ez mêja eşeyê dikim. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.